Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwma o, tini ni koktwma kok bokhorok rok wngkha. Bharat haphangni kwtal tongphang Bill 2016 nornani samungo ongkhorkha North East ni Bharat hani juda juda rwng swrwngnairokni motha. Borok North East Bharat hani juda juda hasteo o bill no kasawi sejagwi phunuk laikha. Tripura Publishers Guild ni luajima bai phil 14 Agartala o Pustak Mela chengwi rwkha hasteni hastepha Sushil Singh Solanki. Jwlai jwlai hor nangwi kisani bagwi yokha Batwi Abhaynagar Cantonment lama gani lukurok hor bwtharnai Birendra Reang salthangma bai yokha o amchaini borok. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai masing molni Parliament o Citizenship Amendment Bill tisana bagwi thangwi tongo Bharat ha kotor. O bill o khurchajak tongo Bangladesh, Pakistan, Afghanistan obotwi hai ha kotorni borok bangthaya rok India o kharwi ma phainai rokno India ni citizenship rwjaknai. O bill o thangnai 2014 Ingraji bisini 31st December jorao India o kharwi phainai rokno India ni borok swnamjaknai hwnwi sajak tongo. O bill pass wngwi thangkhe North East amchaio belai no tong kosong deranai hwnwi NESO sal kwdwkma jora romwi choba khwlai phaikha. O bill no kasunani bagwi NESO thangnai 20 November o Guwahati o kaisa protest khlai laikha. Borokni o sanmungni bagwi haphangni thani Agartala Asabolo gosimung sanmani phiya manliyani bagwi khorokno tisanani rwgwi pha salo Agartala Nandan Nagar o NESO ni kaisa member TSF motha protest khlai kha. O sejagwi kasumano twi mothani adongrok sakha. Tini chwng borok Thwi rinai phan rinai Citizenship Amendment Bill kasunai. Thwi rinai phan rinai Citizenship Amendment Bill kasunai. Sudev Debbarma, bono bwskang. Hinkhe mohai omo NESO bai organize khlaijak North East o, North East seven states o eight organization, student organization tongo. A organization bisingo mo second phase of agitation. Chwng obo 2016 je Citizenship Amendment Bill, obono twi chwng 2016 ni August ni simino chwng chengkha. Phiyaba mo tabuk o winter session o parliament o obo bill pass khlainani hwnwi kisa chwng amo hai khe khnamani bagwi tabuk chini o movement teibo kwrak khe chwng khlainani thangwi tongo. O month ni 20 o chwng Guwahati o stage khaikha kaisa agitation. Tini hai salo hwnkhe North East o joto state capital o joto jaga jani ja style o o movement khlai tongo. Aboni ulo chwng Parliament session chwng saimankha 11 of December chengnai. A gana gini o chwng 14, 15 hai dokholo chwng Delhi bo thangwi kaisa dhorna ba jekunu kaisa kind of protest chwng khlainani uansukjak. Hwnkhe chwng tabuk o amendment bill jodi no North East o ba India o pass khlaikha hwnkhe abo chini borokni bagwi belai hamya wngnai. Abo hwnkhe phatarni borokrokno illegally je tabuk tongwi tongphaibaimani borokno teibo sujuk rwmani se kwlaio. Chwng tabuk already chwng oro minority wngwi thangjak. Chini sakao teibo chapogwi rwma hai wngnai. Aboni bagwi on the basis of religion ba amo hai khe kunu khlaiyawi o Citizenship Amendment Bill no mwthaknani bagwi chwng tini oro protest khlailai tongo. Je different different tini Tiprasa mothani borok tini phai sokphaijak je Citizenship Amendment Bill 2016. Norok saimano upcoming parliament session o mo bill kasanani bagwi already JPC, Joint Parliamentary Committee rok tini 30 November tini borok submit khainani kok, borokni je views chwng thangnai May ni 10, 10 tarikh o chwng Shillong o thangwi malaikha JPC rok bai. Borok chwngno omono kok sao chini views chwng borokno just parliament toninani se. So tini NESO bai organize khaijak North East Student Organization. Kaisingo ani sanai bwskang cycle ang thangkha. 20 o chwng decision khaikha je every state capital o tini jotoni jani jar style khaiwi chwng tini agitation khaijaknai. So actually o bill belai belai kheno chini Tiprasani bagwi hamya ebong suru entire North East ni bagwi belai belai kheno kaisa bo black kaisa bill phai tongo. Chwng saimano o bill 2016 jara o cut off ya narwkjakha 2014 ni bisingo jara phainai rok, phatar hani phainai rokno o ha-o citizenship rwnani bagwi kaisa central government ni policies khaiwi double stand khaiwi jono tabuk politics thwngwi tongo. Chwng saimano ek somoyo chini Prime Minister sajak je phatarni phainairokni bagwi se chwng o hani borokrok, o India ni borokrok je o jaga kormo songsthan wngya wngwi tongmani karon, oroni bekar somosya bari tongmani karon hinwi bo tini speech ri thangmani yagulo tini haino hai phatar phainai bono encourage khaiwi tini chini o North East ni, specially North East ni bisingo phano Assam and Tripura belai belai khe affected wngjak. Aboni bagwi chwng taibo strong bai chwng movement khaina thangwi tongo. Chini organization chwng togetherly, unitedly, TSF, TDSM, jara IYFT, tei others teibo kwbangma tongo, student organization, youth organization rok, chwng teibo bwskang dino chini taisingo hai kwlang thangkha chini NESO ni program schedule tongo, upcoming Lok Sabha election, sorry, upcoming parliamentary session o chwng thangwi around 15 o thangwi chwng o jaga o thangwi kaisa dhorna plus rally, protest rally wngnai. Tini omo NESO tei TSF bai kobokjak. Haiphano tini oro Tripura o chwng jara tongnai Tripura ni chini indigenous ni motha twi tongnai rok tini o rally o chwng o protest rally, against rally o chwng chubakha, tamni hwnmale chwng saimano tabuk bwskangni odhibeshon o Lok Sabha o Citizenship Amendment Bill 2016 no jeta tisajakmani abono tisa phinani nai tongo, abono pass khlai rinani bagwi chaitoknani nai tongo. Je bill chini bagwi hamya wngnai, chini, mane chini tongthai chathaini mo kesebwi phainai. Tamni hwnmale chwng jekhane oro NRC sanwi tongo, 1951 sonni pore je phainai no kiphilwi ma rohornai jani jani hao hwnwi nai. A jagao tini tumungno tini Citizenship Amendment Bill pass wngkha hwnkhe, chini tang chayangnai abono chwng kisa sukrubwi sanai. Tangwi hwnkha hwnkhe naidi, o jaga tamo hwnwi swijak tongo bill o 2014, 2014 ni December ni, 31 December ni bisingo chini Bharat ha kotoro phatarni Afghanistan, Pakistan tei Bangladesh ni je phainai Hindu rokno oro citizenship rwsinai hinwi nai. O hani no borok, borok hinwi nai, nagorik hinwi nai, gosi rwsinai. Aphuru wngkha hwnkhe chwng tamo wngnai buini hao bwswk probab kwlai kwlai ya saimaya. Phiyaba chini hao chwng abo markheno probab kwlainai, tamni hwnmale chwng jotono saimano tabuk chwng o chini hao se tabuk 31% borok tongo, 69%. Abo jodi o amendment pass wngkha hwnkhe, o bill pass wngkha hwnkhe chwng aphuru 2010 o da kwchangno abo saimaya. Chwng saimano chini o hao kagoj kwrwibo kwbangma tongkho. Kagoj kwrwibo kwbangma tongkho, 71 ni pore wngthwng abo bad wngwi kwbangma tongkho, jodi bongno jodi omo 2014 ni bisingo rwkha hwnkha hwnkhe chwng markheno probab kwlainai hwnkhe teibo kwbang hapainani bo chaitoknai. Tangwi hwnkha hwnkhe oro tongkha hwnkhe no nagorik mano hwnwi nai. Haini bagwi chwng tini wngya sini no, a bill pass wngya sini no chwng oppose khlaio. Chwng dorkar nangkha hwnkhe teibo kotor kotor khlainai, dorkar nangkha hwnkhe chwng thwi rwnai, thwi nana nangkhe nanai, thwi rwna nangkhe rwnai, omo chini swmai, chwng o bill no pass khlai rwya, chini o hao, chini dopha o chwng ragwi tongsak, chwng kwthang tongsak, o bill no pass khlai rwya hwnwi nai. Tini oron thekeno chwng Delhi sorkarno, Delhi ni kendro sorkarno awaj rohoro. Tamni hwnmale chwng chini o hao simi khe chwng North East ni jotono mililai komse kom sara Bharat mili maya phano chwng o bill no oppose khlai tongo. Chwng narwkha hwnkhe thwi rwnai hwnwi no tini second time chwng o bill ni tini simi khe wngkok khlaimani, oppose khlaimani 2016 o jokhon bill tisakha, aphuru simi no chwng oppose khlai phai tongo. Sarapsa kwcharo abo, mane tisajak wngwi tongwi nai chwng aboni bo khalailiya ni larkha tongkha, tabuk hai hai tisa phika chwng nongkhornani baddo wngkha, norok khata chongdi, chwng je mo rajnitik ni bagwi simi khlaio hwnwi nai khlaiya, chwng dorkar nangkhe thwi rwnai, thwi nanai, omo chini last kok, o bill no chwng tobo pass khlai. Chini Twipra hao agini simino chini hao chwng majority tongmani minority wngkha. Aboni sakao se tabuk jodi Citizenship Amendment Bill 2016 jodi implement wngkha hwnkhe chini hao chwng minority similiya, chwng kwmajak similiya, chwng komor sogwi thang sinai hai se. Tamoni bagwi himala oro chwng jotono saimano srai srai, kuno khogwi hi sana kok ya. Chini oroni bo Hindu rokno Bangladesh ni phaiwi majority kuk o jagao illegal migrants hisabe, bidesi hisabe. Hinkhe jodi Hindu no si tabuk 2016 Citizenship Amendment Bill ni mutabek oro jagao haini se jaga mansinai 2014 ni simi 31 December ni simi jaga mansinai. Khwna soni ni simi mansinai. Omo hai khe jodi poder por bill jodi tubukha hwnkhe chwng komor jago, chwng kwma sogwi thangnani lamano phuklai rwmani kendro sorkar abo se kwlai sinai. Hwnkhe aboni bagwino o jagao chwng tini kwchak kuphur bwthai bwlai hin hinlaiyawi chwng at least student tei youth organization ni bisingtwi kaisa obo kaisa dophani. Cha salo North East ni kaichar hasteo o protest khlaijaknai. Tripura hasteni NESO ni wngwi protest khlailaikha Tripura Student Federation. O protest khlaimao phai manjakha TSF ni tangphang Biswajit Koloi, tangkra Sunil Debbarma, TSF ni Advisory Committee ni adong Upendra Debbarma, akono khubui kubunrok. Tripura Publishers Guild ni luajima bai phil chibrwi Agartala Pustok Mela chengwi rwkha hasteni hastepha Captain Singh Solanki. Umakanto Thwngkholo o phil chibrwi Pustok Mela o kwthar chati phwnangwi panda chengwi rwkha Puro Nigam ni Mayor Prafulla Jit Sinha, kwcham VC Orunodoi Saha tei kubunrok. Pustok Mela ni bisingtwi bijap hamjaknairok tongthokmung manai haste tei phatar hasteni juda juda bijap phalnairok o tero stall twi achukha. Thangnai bisini slai taklai kwtal kwtal sabujak bijaprok manai o tero. Pandao kok narwk thani hastepha Captain Singh Solanki sakha. और अगर सुख अंदर होता है तो दुख भी अंदर होता है। और इसलिए वास्तव में अगर आप सुख प्राप्त करना चाहते हैं तो अंदर झांकिए, अपने मन को नियंत्रित करिए। और इतनी लंबी बात अगर न कहनी हो तो ये कह सकते हैं कि सुख माइंड में होता है। The origin place. Mahatma Gandhi ने बहुत से विषयों पर चर्चा की है, राम राज्य की भी चर्चा की है, लेकिन उन्होंने सुख की भी चर्चा की है। हाँ, ये भारत की पहचान है। Phil chibrwi Pustok Mela no kitingwi Umakanta Thwngkhoro bijap hamjaknairokni kuthummani akhini bungma nukjakha. Santri Bazar bwkhakseo khopjak Baikhora sak hamnok swkango eba Primary Health Center o sal kisa romwi pherang chatini jai nangyao kwlaijak. Samta gerep kheno mwnago kobulwi thango pherang chati kwrwini bagwi. Haini bai bemarni jati gosti tei bemakrok jal kisi jwngjalo kwlailaijak. Sak hamnogo pherang chati kwrwi phuru chati chwngnani bagwi generator tei solar light tong phano deraui haino kwlaijak. Horo bemarrok mombati mwchwngwi tongnani nango hwnwi kok sichajakha. Kubuni phasing sak hamnogo mwnak kobulmani bagwi thampui warjakna nango hwnwi kok sichakha bemarni jati gostirok. Pherang chati kaham sep sakno twi doctor tei sak hamnokni sebokrokno swngkhe borok kokthumni bisingtwi sakha, o patimano twi kuchuk beremo sajakha phiya mungsa samung wngliya. Obo hai sak hamnogo pherang chati sep sak jai nangya khaimano twi lukurokni khao dal kisim swngmung achaikha. আমার সুশান্ত দাস, বাইখোরা civil medical office. আমরা হসপিটালে কিছুদিন ধরে ওই সোলার লাইটের সমস্যা, প্লাস কারেন্টের আপনার মেইন লাইন যে রাস্তাগুলো, রাস্তার লাইনটা একটু আলাদা, আর আমরা যে লাইনটা এটা একটু ওই লক্ষ্মীছড়ার লাইন। তো ওইটা গ্রামের লাইন যে ওইটা, এটার সাথে কানেকশন, তো ওই লাইনটা প্রচণ্ড ডিস্টার্ব করে। তো আমরা এই লাইনটা যে বিকল্প, কারেন্ট ছাড়া বিকল্প কারেন্ট পরিষেবা। ছাড়া কইতেছি আমি, আসল মেইন কারণ তো এটা বুঝছি না, কইতেছি না। ওইদিকে কারেন্টের লাইনের কথা মানে বলা হয়েছে, রাস্তার লাইনটা দিয়ে আমরা এমওআইসি স্যার করছি। তো ওটা অনেকবার করা হয়েছে, বাট তারা অত মিস করছে, বাট এরপরে সেটা মেইন কারণ নিছে না। তো সোলার লাইটের যে সমস্যাগুলো, এটা রিসেন্টলি কয়েকদিন ধরে আছে। তো ওইটার আমরা ইনফর্ম করছি অথরিটি যারা আছে। না, আমরা তো জানি যে জেনারেটর আছে এই হসপিটালে। জেনারেটর যে আছে, ওইটার কথা আমি ঠিক কইতে পারতাম না, ঠিক আছে? সোলার লাইট যে আছে, ওইটা আপনার, ওইটার লাগি ইনফর্ম। তো এখন আপনারা এখানে রোগী কিভাবে দেখবেন আপনারা? আমরা এরকম, কি আছে, মোবাইল দিয়ে চলতেছি। এমনি কারেন্টের এত অসুবিধা নাই। এ ব্যাপারে আর কারে, মানে অথরিটি কারে জানাইছেন? সোলার যারা মানে দেখে সোলার লাইট, ওইটার কি কইছে তারা? আমরা এমওআইসি স্যারে জানাইছি। কি কইছে জানেন না, না? হ্যাঁ? কি কইছে তারা? মানে আইবো বা কবে আইবো বা কিছু? এটার ব্যাপারে তো আমরা এমওআইসি স্যার বলতে পারি। হ্যাঁ। মাত্র এ দেখি কারেন্ট নাই। হাসপাতাল কারেন্ট নাই। হ্যাঁ। এরকম মানে তুমি কি চাও যে এরকম হাসপাতাল কি এরকম হয় কারেন্ট ছাড়া? এরকম তো হওয়ার কথা না, কারণ শান্তিবাজার হসপিটাল তো এমন না, কিন্তু ভাইকরা হসপিটাল এমন আজকে প্রথম দেখতে আসি আর কি। মানে কারেন্ট নাই, অন্ধকারের ভিতরে। হ্যাঁ। তো রুগীরা কেমনে আছে ওখানে? রুগীরা কেমনে আছে? তোমরা কেমনে দেখতাছো রুগীরে? রুগী তো প্রচন্ড অসুবিধা হইতে আছে, মশা কামড়াইতে আছে। তখন রুগীর কাছে মোম দিয়া না মোবাইলের টর্চ দিয়া ডাক্তার? মোবাইল দিয়ে আর কি। বুঝছি না, জেনারেটর নষ্ট। কতদিন ধরে এমন, মানে কারেন্ট গেলে কতদিন ধরে এমন হইতেছে? জেনারেটর তো সোলার আবার পর থেকে তো বন্ধ করেছে। কবে সোলার কবে আইছিল? সোলার তো হ্যাঁ। কত বছর আনুমানিক? 2 বছর। এরপরে তো এই জেনারেটর নষ্ট। তখন সোলারও দেখি আজকে, মানে লাইট নাই, রুগীটার তো প্রবলেম হইতেছে। মানে সোলারও কি খারাপ আপনার? সোলার তো কয়েকদিন তো আর চলতে দেখছি। এখন আপনি কি খারাপ নাই, যেহেতু আমি তাই আজকে জ্বলতেছে না কি লেগে তাইলে? এটা আমি জানি না। Tripura hasteni kwthajak haphang IPFT dol tabuk Bharat haphang tei Tripura haphangni sakao sinchapnani bagwi chobani khorang tisaka. Kaisa koktwma thopni kuthumungno ringwi o kok saka IPFT dolni tangphang yakchu Mongol Debbarma. Tripura hasteo TTAADC amchaino twiwi Tipraland mungwi juda haste sanmani sanwi talhing talni ulni hati baro Delhi o thangnani samung biti yago najakha. A samung bitini bwkhak wngwi Bharatni montri bokhorok tei all montrino o sanmung twi deputation rwjaknai. Bharat haphangni kok sujak 2016 Amendment Bill pass wngya twi kasowi o samung biti najakha, tamni hwnba o bill pass wngwi thangkhe Tipra dophani borokrokni bumung kwthang narwknani belaino tuknai. Paithak tei ultham kok bothoma wngkha Tripura o kwtal haphang phaimani yagulo TTAADC amchaini kwbangma achukthai bukcha wngwi thangbaikha. Abono supungnani bagwi dakti chongmari khlainani. O kaitham sanmungno bwskango tonwi talhing talni salbarni salo bon ringkha IPFT dol. Abono karwi bo teibo sakha, 2016 ni bisini Lok Sabha chongmario Tripura haphang kwnwi achukthaini bagwi mung sakalai sani swkang tumung BJP borok bai kok salaiya hwnkhe IPFT kwnwi achukthaini bagwi chongmario borok rwnai. আমরা গত 28 নভেম্বর 2018 এই তারিখে আমরা ডিসিশন নিয়েছি। আমাদের শীতকালীন অধিবেশন যেহেতু পার্লামেন্টে হচ্ছে, এই মুহূর্তে আমরা আইপিএফটি পার্টির পক্ষ থেকে হাজার খানেক আমাদের ডেলিগেশন আমরা দিল্লিতে, দিল্লি অভিযান করব। ওইখানে আমরা ত্রিপুরাল্যান্ড যাতে অতি সত্বর গঠন করা হয়, তার দাবিতেই আমরা দিল্লিতে যাচ্ছি। এবং এই দিল্লিতে যাওয়ার পর আমরা seat in demonstration করব, মাস র‍্যালি করব এবং আমাদের ডেপুটেশন থাকবে honourable prime minister এবং অনারেবল হোম মিনিস্টারের কাছে। সেটা আমাদের আইপিএফটি পার্টির তরফে আমরা এই অর্গানাইজটা করছি আগামী ডিসেম্বর মাসের সেকেন্ড উইকে দিল্লি অভিযান সমাপ্ত। নেক্সট হচ্ছে citizenship amendment bill 2016। সেই ম্যাটারটা নিয়ে আমরা 2017 ফেব্রুয়ারি 8 তারিখে আমরা সারা এডিসি এরিয়াতে বন্ধ ডেকেছি এবং এই বন্ধের পরেও আমাদের ত্রিপুরাতে যদি এই citizenship amendment bill 2016 চালু না হয়, চালু করা না হয়, তার জন্য আগামী দিনগুলিতেও আমাদের আইপিএফটি পার্টি এবং সহযোগী সংগঠনের তরফ থেকে আমরা আরও স্ট্রং মুভমেন্ট করব। সেটা হচ্ছে আমাদের সেকেন্ড ইস্যু। এবং আমরা দেখেছি ত্রিপুরাতে গভর্নমেন্ট পরিবর্তন হওয়ার পর পঞ্চায়েত, ত্রিস্তর পঞ্চায়েতে কিছু মেম্বারের সিট খালি হয়েছে। Village committee ADC এরিয়ায় সেখানেও কিছু মেম্বার তারা পার্টি পরিবর্তন করেছে, সিট খালি হয়েছে। মিউনিসিপ্যালিটি কাউন্সিল, নগর পঞ্চায়েত এইগুলিতেও সিট খালি হয়েছে এবং বিভিন্ন ডিসফাংশনিং দেখা দিয়েছে। ত্রিস্তর পঞ্চায়েতে বাই ইলেকশন হয়ে গেছে, যেখানে সিট খালি ওইখানে ফিল আপ করা হয়েছে এবং আরবান এরিয়াতে ইলেকশন হতে চলেছে। এই হিসাবে ওইখানে একটু প্রোগ্রেস হলেও আমাদের এডিসি এরিয়ার ভিলেজ কমিটিতে এখনও যে সিট খালি হয়ে গেছে ওইখানে ইলেকশন করা হয়নি, বাই ইলেকশন করা হয়নি। আমরা হিসাব নিকাশ করে পেয়েছি তথ্য অনুসারে প্রায় 1500 সিট ভ্যাকেন্ট হয়ে গেছে এডিসি এরিয়ার ভিলেজ কমিটিতে। ওইখানে যাতে ইলেকশন হয়, বাই ইলেকশন, তার জন্য আমরা স্টেট ইলেকশন কমিশনের কাছে বারংবার চিঠি লিখেছি, কিন্তু আমরা এখনও সদুত্তর পাইনি এবং প্রপার ইনিশিয়েটিভ তারা এখনও নেয়নি। তার জন্য আমরা আইপিএফটি পার্টির পক্ষ থেকে স্ট্রংলি অপোজ জানাই, কেন আমাদেরকে এইভাবে আমাদের ডিমান্ডটাকে বা আমাদের এই জনগণের দাবিটাকে এইভাবে state election commission এখনও প্রপার ইনিশিয়েটিভ নিল না। এবং তার জন্য আমরা আইপিএফটির পক্ষ থেকে স্ট্রংলি আমরা ডিমান্ড করে যাচ্ছি যাতে অতি সত্বর বাই ইলেকশন করে যে সিট ভ্যাকেন্ট হয়ে গেছে বা হয়ে রয়েছে সেটাকে ফিল আপ করা হয়। তার জন্য আমরা আগামী 5 ডিসেম্বর 2018 12 ঘন্টার জন্য ত্রিপুরার যত এডিসি এরিয়া আছে সেই এডিসি এরিয়াতে 12 ঘন্টার জন্য বন্ধ ডেকেছি আমাদের আইপিএফটি পার্টি এবং আমাদের অ্যালাইড অর্গানাইজেশনের পক্ষ থেকে। এই বন্ধ মূলত Tipraland যাতে অতি সত্বর গঠন করা হয়, সিটিজেনশিপ অ্যামেন্ডমেন্ট বিল 2016 যাতে ত্রিপুরাতে লাগু করা না হয় এবং এই by election village committee এইটা যাতে অতি সত্বর করা হয়, মূলত এইগুলিকে নিয়ে আমাদের এই বন্ধ এবং আমাদের দিল্লি অভিযান। নির্বাচনে কি আপনারা প্রার্থী দেবেন দুটো সিটে? লোকসভা ইলেকশনে আমরা আগেই ডিক্লেয়ার করে রেখেছি, আইপিএফটি পার্টি এককভাবেই লড়বে। যদি আমাদের সঙ্গে বিজেপি এবং অন্যান্য কোনো পার্টি ওই ম্যাটারটা নিয়ে কথা বলার জন্য কোনো স্কোপ গ্রহণ না করে, আমরা এককভাবে পূর্ব ত্রিপুরা এসটি সংরক্ষিত আসন, পশ্চিম ত্রিপুরা সাধারণ আসন, এই দুটো সিটে আমরা আইপিএফটির পক্ষ থেকে ক্যান্ডিডেট দেব এবং একাই লড়াই করব। সেটাই আমাদের আইপিএফটি পার্টি এবং আমাদের অ্যালাইড অর্গানাইজেশনের মূল স্ট্যান্ড। ক্যান্ডিডেট কি ঠিক করে রেখেছেন? আমরা ক্যান্ডিডেট এখনো ঠিক করিনি। এটা আমাদের সুপ্রিমো, আমাদের পার্টির যে committee, high level committee, ওনারা ঠিক করবেন। যখন ঠিক হয়ে যাবে, আপনারা অবশ্যই জানবেন আমাদের ক্যান্ডিডেট কে কে হবে। Tripura College of Nursing rwngswrwngnairokni kaisa pandani bisingtwi pha salo Agartala Rabindra Shatobarshiki Bhabono swmai tangwi borokni samungo yakung barokha. Ano phaimanjak society ni achukphang Doctor Atul Debbarma, Tripura College of Nursing ni Professor Mousumi Debnath, society ni Bijoy Pal akhno khobwi kubunrok. Tripura College of Nursing ulnwi batch o jotoi khorok dokchi rwngswrwngnai o pandao phaimanjakha. Borok jotono takle nursing ni swrwngmung najak. Bisi borokno kaisa khwlai batch ongkhoro BSc nursing training ni bagwi. Tai taklai o khorok dokchi rwngswrwngnairok training nanai hwnwi sakha Professor Mousumi Debnath. Tripura college of nursing এর 12th batch, 12 batch স্টুডেন্টরা ওথ নেবে। সো প্রত্যেক বছরই যখন নতুন ব্যাচ আসে, ওরা ওদের মানে কোর্স শুরু হওয়ার সেপ্টেম্বর থেকে ওদের শেষ সেশন। তো 3 মাস পরে ওদেরকে ওথ নিয়ে তারপর ওদেরকে মানে পেশেন্টের দেখভাল করার জন্য, সেবা করার জন্য হসপিটালে পাঠানো হয়। তার আগে ওদেরকে ওথ নিতে হয়, মোমবাতি হাতে নিয়ে ওরা শপথ গ্রহণ করে প্রফেশনাল লাইফে প্রবেশ করার আগে। টোটাল কয়জন? টোটাল প্রতি বছরই আমাদের 60 জন স্টুডেন্ট ভর্তি হয়, 60 স্টুডেন্টস। এবারও তাই, এবারও তাই? এবারও স্টুডেন্ট? হ্যাঁ, এবারও 60 জন স্টুডেন্ট। কে কে আছে ম্যাডাম এখানে? আজকে এখানে উপস্থিত কে কে? আজকে এখানে আমাদের সোসাইটির চেয়ারম্যান স্যার আছেন, ডক্টর অতুল দেববর্মা স্যার আছেন, সোসাইটির member doctor P রায় আছেন, ডক্টর বিজয় পাল আছেন, উনিও সোসাইটির মেম্বার, আমাদের principal madam, GM sir আছেন, ডক্টর রাজদীপ গাঙ্গুলি, ওনারাই আছেন। Tripura College of Nursing ni rwngswrwngnairok chati yago nawi phainai salo borok kaham khlai samung tangnani bagwi swmai tangkha. Thwi rwmung wngkha kotor rwmung, o samungo lukurok jotono bwskango agugwi phaikhe bemar kwlaijakrokni chubachu wngnai. Hasteo tabukni haphang naio thwini biyalo kwlaijak kebo bemar kwlaiwi thwiyatwi tei jotono thansa khwlaiwi thwi rwmani sibiro agugwi phaikhe Tripura hasteo thwi rwmungo 100% agugwi phainai. Hachal Agartala Maharajganj hatio Mahaprabhu mwtai nok bwskango Antarjatik Boldev Songho Agartala bedego thwi rwma sibiro phai manjakha MLA Ramprasad Pal, Prabhupada Ratan Kishan Goswami akhno khobwi kubun nograirok. Maharajganj hati Mahaprabhu mwtai nok committee thangnai bisirokni hai taklaibo hodarok khlaijakrokno uansugwi thwi rwma salni simi chengwi kubun samung humungrok bisi brumni haino palaiwi tongo. Tabukni thwi rwma pandao yakchu montri okra phaina kok tongmani phiya kubun pherni bagwi phaiwi manliya. Thwi rwma sibiro kok narwkthani MLA Ramprasad Pal sakha. যে আমার মানসিকতা, আমার এই মানসিকতা থেকে আমি এই রক্তদানের মাধ্যমে আমি যেটা আমি নিজেকে উৎসর্গ করতে চাই, যে সমাজের কাছে আমি দায়বদ্ধ। আমরা সবাই মানুষ, মানুষ হিসেবে আমরা সবাই, অর্থাৎ মানুষ মানুষের জন্যে আমরা যদি এগিয়ে না আসি, তাহলে এই সমাজকে সঠিকভাবে বাঁচিয়ে রাখা যে একটা কঠিন কাজ হয়ে যাবে। Thago thwi rwma sibir berai naikha MLA tei kubun nograirok. O thwi rwma sibiro jotoi khorok dokchi thwi rwkha. Gas cylinder linkage ni hor chwngwi kisani bagwi yokha Bati Abhaynagar Cantonment lama ganani nokrok. Patima thaio hor bwthanairok thangwi sogwi hor lamorwi mankha. Cylinder linkage no twi jora rwgwi LPG gas agency rokni mungwi kok sijak tongwi bo barja najakrok mungsa yapri naya. Gas agency ni linkage wngjak gas bai songwi tongmani Biswajit Ghosh tei bihik. Achomsa khai nukha gas cylinder bukhugo hor nangjak. Logi logino chirikhokma bai noksana army borokrok kuthum baikha. Cylinder hor nangma nugwi hor bwtharnairokno ringjakma bai logi logino phai twi rwi hor lamrwi mankha, phiya manya. Aswk jora Biswajit Ghosh ni nangmani soi swi bwlai akono khobwi khok rasai nokni rang khamwi thangkha hwnwi sakha. Kwthang kwthang obo hai khe hor nangma nugwi nok arini borok nangmani manwi khwnwi rok norwi khibi baikha, phiya jorani bisingo no hor bwtharnai brindia rok phai hor lamurwi mankha hwnwi sakha hor bwtharnai brindia ni tangphang. Nogor Cantonment lamao obo hai khe hor nangma bai amchai gwnangwi uru muru chajak. ঘটনাস্থলে দুটি ইঞ্জিন। একটা ঘর পুড়া গেছে, ঘটনাস্থলে তিনটি ইঞ্জিন। প্রগতি স্কুলের পেছনে একটা বাড়িতে অগ্নিকাণ্ড, দেখেন ব্রেকিং নিউজ। হ্যাঁ, বিশ্বজিৎ ঘোষ, এই তোমার প্রগতি স্কুলের পেছনে। আর একটি বাইক পুরানো, বাইক আসলো। ঠিক আছে, সিলিন্ডারের ওয়াশারটা মনে খারাপ আছিল, চালাইছে যে। সিলিন্ডার কি ব্লাস্ট হয়েছে না? না, ব্লাস্ট হয়েছে। ফায়ার সার্ভিস কতক্ষণ পরে আইছে? সঙ্গে সঙ্গে আইছে। সঙ্গে সঙ্গে আইছে। খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে। তারা সঙ্গে সঙ্গে আইছে। তারা ক্ষয়ক্ষতি পরিমাণ কিরকম হয়েছে? 2 থেকে 2.5 লক্ষ টাকা। কি কি ছিল ঘরের মধ্যে? এই রান্নাঘরে তো সিলিন্ডার টিলিন্ডার আছিল, অন্য জিনিস। বাইক আছে, একটা বাইক বাইরে আছিল, বাইকটা বাইরে আছিল। কাপড় চোপড়, হ্যাঁ, আমার কাগজপত্র কিছু আছিল, কাগজপত্র। আপনার নামটা? আমার নাম বিশ্বজিৎ ঘোষ। কোন জায়গা এটা? এটা হলো ক্যান্টনমেন্ট। আগরতলা হেড অফিসের থেকে আইছি, আমরা কন্ট্রোল রুমে কল করছে, এই যে এনে আগুন লাগছে কইছিল, আমরা দৌড়ে আইছি, প্রাথমিক খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আইছি, আইয়া দেখি যে গ্যাস সিলিন্ডার থেকে পুরা ঘর আছে, gas cylinder leak. Biswajit Ghosh. কিরকম ক্ষয়ক্ষতি পরিমাণ? এই তো কোনো মালিক তো জানতে পারলাম, 2-2.5 লাখ টাকার মতো খরচ হলো। কি একটা লাগছে আগুনটা? এটা গ্যাস থেকে লিকেজ। কয়টা engine? BSF Frontiers koktum sahor thani tei hodarok samung humgo taklai bad ni joto Frontiers kuchuk borom mankha. Aboni karwi BSF General Chaudhary Trophy Football Battalion o ulni beram achukthai mankha. Bad ni bubagra kho Delhi BSF habono kotoro kaisa pandani bisingtwi o sokotrok rwjakha. Phansalo Agartala Salbagan amchaini Tripura Frontiers habonogo kaisa koktwma thumrani kuthummungo o kok sakha BSF ni Tripura Frontiers Inspector SK Lohia. O bisingo November talni 15 salmari jora BSF binandiya rok Tripura hasteni juda juda ha arina rwtugwi khok 34,000 nok rangni manwi khwnwi yaktwng khaijani romkha. Aboni logi khorok 704 bad hani tei khorok 400 Bangladesh rokno kerong chaya tei ha ari bakhuk thani romkha. Phekjani manwi rwtuk thani khok 11 nokni slai phano kwbangma sidi buphang dera rwjakha. O samungo Tripura haste haphang bo chubakha. Tripura hasteo ha ari twi Phensedyl yaktun khaijakmani kisa khaijakha, phiya Yaba tablet yaktun wngwi tongo hwnwi sawi mankha. O samungni bagwi bwrwi yaktun khairokbo tongo. Haini bai bwrwi BSF rokno ha arini kwrwng kwrwng thaio tonjakha, bwrwi rokno sago yaktun khaitini rwtwknani bagwi. Bangladesh tei Tripura ha aribo tabukbo kaira pecho 70 kimi swk amchai tabuk jora busu tar sukjakya hwnwi bo sakha. O amchairogo twi tei jala tongo, aro electric ni kol bai nai mwthang naikini rwjaknai hwnwi sakha. Bwskango Bangladesh ni chongmari tongo, o jorao kwbangma hamya tongmung tongnai borokrok kharwi phaiwi mano, aborokno kasnani bagwi tamo samung yago nakha hwnwi koktwma thumnairok bai swngjak khe IG sakha, Bangladesh ha ari naikini khainairok belaino sak thajak, abono karwi ha ari naikini jora rwgwino kwrak. Phiyaba bad Bangladesh ha ario tong kwchang tong khor hwnwi bo sakha IG. Right? So that, you know, the criminals do not have free movement from other states. And within the state itself, the movement of criminals is curtailed. So same goes for our neighboring country. They are also alert, we are also alert. So border is now on alert. That probably will be putting it slightly wrong way. We will say that we have augmented the efforts. Otherwise also our borders are very peaceful, as you know, and our vigil is all time high. That is how we have been able to seize contrabands worth 37 crores rupees in last 7-8 months, which was like a 2 years or 3 years figure. So it has happened just because of the vigil and the hard work that we have put in. Barakhana. You'll be glad to know that Tripura Frontier has bagged the prize for the best intelligence team in the country. So I deserve applause for that. We are the best in the country as far as intelligence team is concerned. We are best in the country as far as best welfare managed battalion is concerned. We are runners up for the prestigious BSF's General Chaudhary Trophy. So these things are not new. There is nothing new. The challenge remains that we should be alert so that no contraband, no drugs, no smuggling takes place. Number one. Number two, no infiltration oblique exfiltration takes place. And number three, of course, the Rohingya issue is there. The Rohingya issue. Yeah. What is the Rohingya issue? Can we have one question at a time, please? Yep. How many Rohingya are apprehended by BSF? The figure will be close to less than three figures, I would say less than 100. Because we have actually, you know, maintained that alert across the border also, and BGB is cooperating very nicely with us. So there is no movement per se. Few Rohingyas who were apprehended were actually residing in other parts of the country, some in Bengaluru, some in Mumbai, some in Kolkata. So they were trying to go back, but even that is not allowed. So we apprehended them and handed them over to the police. Can you say around 100, sir? That is a joint effort. Total 100 with police. Police also has done some apprehension. So I will put total figure at maybe 100, maybe 100. So you said, sir, no, question actually, for they can take the advantage of the No, actually, you see, it is very difficult scenario. The Bangladesh police and the Bangladesh border guards, they have done an excellent job in containing the Rohingyas. And it is done under the international eyes. You know, many agencies are there in Bangladesh which is monitoring their livelihood, their food, their camps. So I don't actually apprehend mass infiltration or exfiltration of Rohingyas. Of course, the international pressure is there on Myanmar to take them back. You know that. So the talks are going on. I don't actually apprehend a serious threat that they will try to march into India. That I don't really apprehend. Sir, are you Try to dish out only that information to your readers which is required. Beyond that, it is being used by the enemy. সেটা কোনো দরকার নেই। মানে, we are trying to, এখন আমরা তো বাংলাদেশকে গিয়ে বলতে পারবো না তোমরা এখানে বিওপি করো। They have got a whole system of, you know, identifying the areas, their own perception, their own finances. So why should we be interested in that? The governments decide what is to be held and we do that. Currently, how many composite BOP along Tripura? Phainai Lok Sabha chongmani kitingwi Amarpur Mondol Committee ni luajima bai kaiba chinwi booth ni joto adongrokno twiwi pha salo Amarpur Town Hall o songchajakha Krishna Pramukh Sonmelon. Phai manjakha Bagma kendroni MLA, Amarpur kendroni MLA, Amarpur Mondolni achukphang akono khubui kubunrok. Koknarwkthani MLA Ranjit Das sakha, BJP dolni pillar bokhorok wngkha joto Krishna Pramukh rok. Abono karwi MLA Ranjit Das sakha, hodao joto borokni samung bachana wngkha Krishna Pramukh rokni puila samung. রঞ্জিত দাস মহোদয় থেকে গৈরিক অভিনন্দন। অনুসারে আমাদের কাছে মূল যে কাজটা করে দলের, সেটা হলো পৃষ্ঠা প্রমুখ। এক একজন পৃষ্ঠা প্রমুখ হলো ভারতীয় জনতা পার্টির এক একজন কার্যকর্তা। ভারতীয় জনতা পার্টি কোনো ব্যক্তির উপরে নির্ভরশীল দল নয়, কার্যকর্তার দল। এই কারণে দল এক একজন পৃষ্ঠা প্রমুখকে সবচেয়ে বেশি গুরুত্ব দেয়, তার জন্য এক একজনকে পৃষ্ঠা প্রমুখের আইডেন্টিটি কার্ড দেওয়া হয়েছে, পরিচয়পত্র। এখন একজন পৃষ্ঠা প্রমুখ কি কাজ করবে? ওই পৃষ্ঠার ভোটার, সেই ভোটারে তার এরিয়াতে 60 জন ভোটার, অর্থাৎ 15 থেকে 12 পরিবার হবে, ওই পরিবারের লোকের সে একজন অভিভাবক এবং সে ওই পরিবারের সুখ দুঃখে তাদের পাশে থাকা, তাদের কারো জন্মের certificate, birth certificate, death certificate, এখন আমাদের বিভিন্নখানে যখন আমাদের বার্ধক্য ভাতা বিভিন্ন তদন্ত হচ্ছে, তাদেরকে সাহায্য করা, অফিসে গিয়ে তাদেরকে সাহায্য করা, অর্থাৎ ওই পরিবারে যদি কেউ অসুস্থ হয়, তাকে হসপিটালে নেওয়া, এই দায়িত্বটা একটা পৃষ্ঠা প্রমুখের কাজ। Tabuk khe sikorong dol mwtai nogo se yapri sebo twlangwi thangkha bori kaisa rangchak, bori 20, rukphai akono khobwi rang cash. Patikha Amtoli thana amchai Ishan Chandrapur, Sitol Tila amchai Pintu Chakraborty ni nogo. Agartala Agulio amchai rwgwi sikokrokni akarma bai borokrok tekto nangjak. Amtoli thanani police choyaui hojak tongwibo sikokrokni yapai phano nugrwkya. Amtoli thana amchaio obo hai khokjakmani choyaui wngwi tongo, phiya police romwi phano maya. Haini bai o khokjakmani ungkulugo kubun kok da huijak tongo hwnwi uansuk laio lukurok. 20 ভরি রূপা, 1 ভরি, আনুমানিক 1 ভরি স্বর্ণ, আর কিছু নগদ টাকা। কোন সময় হয়েছে ঘটনা? রাত আনুমানিক 2টা নাগাদ। কোন সময় টের পাইছো ঘটনাটা? সকাল 7:30, 8টা নাগাদ। মা যখন ঘরে, ঠাকুর ঘরের কাজ করতে গিয়েছিল, গিয়ে দেখে ঘরের সমস্ত ঠাকুর মূর্তি টুর্তি সব উল্টানো। তারপর মা খোঁজ খবর করে নিয়ে দেখে যে সমস্ত অলংকার তুলে নিয়ে গেছে। Tinini bagwi Kokborok koktwma aswkno, no salbaiyaui nai tongdi Swrangchati Kokborok koktwma.